Judas ulban wauhkataya ra sapta 1, bors 5 bara 9 ba kat. Upla ba swak takbia dukiara Dawan Jisas Kraist naha tasba ra bal pruan. Saurakira nani dukiara dus prihni ra pruan. Bara ya ya witin ra kasak lukbia ba swaki sakan kabia win Dawan bila. Wan Dawanka kumi pali ba Jisas Kraist ra kulkaia apia wisa. Ya ya Jisas Kraist ra kulkaia apia wi ba sip swak takbia apia. Kan nina wala apu sa upla ra swaki sakan laka yabaia Jisas nina ba baman. Baha nani uplika ba Dawan Jisas ra kulkaia apia wi kan. Yua kum Jehova Witnis napakanka nani wahma grupu kum tauki kan wal prauri. Bara upla nani ai wi kan baha nani waitnika ba smalki taukisa Jisas ba Dawan apia. Bara yang wahmika nani ra makapu wal rait sapa, bara witin nani bila wisa rait pali sa. Jisas ba Dawan apia. Jisas ba insal kum, Saint Gabriel baku, Michael baku. Bara yang bila wiri, wel ban kaka man nani kunin laka ba upla ra smalkisma. Dia daukbia kaka upla ba swak takbia. Witin nani Dawan bila ba karbi lakisa. Bara yang minitka ba kat waitla wina kangbi sakri, wiri kli waitla ra balbia ra. Dia man ta kangbi sakri? Dia muni kangbi sakri tanka brisma? Kan witin nani kunin aisi ba mita kangbi sakaia kapri. Ba mita man nani kumi bani ansansara ai walisma ba, naha kunin laka ba, naha nani waitnika nani ba plis manas ra pat dimi wisa. Nicaragua saitka ra, Honduras Miskitu sonika ra, manas pali dimi wisa, Puerto Lempira ra sin bara sa. Bara ba mita muihki latwankira nani, Dawan Jisas dukiara mai aisi bara, tankam pain bris nahki aisi ba. Kan witin nani sika Dawan Jisas ra kulkaia apia sin wisa, sin naha Judas wauhkataya ra ulban ba baku, napakan kuninkira nani dukiara. Bara bors 5 ra aisi bara wisa, man nani pain nu sma, kuna brin ai daukisa, Dawan ba mita sika Israel uplika nani ba Idsip wina sakan. Ninkara witin nani tilara ani uplika nani kasak lukras ba apu sauhki tikan. Bors 5 ra baku wisa. Wisa man nani pain nu sma. Tanka Dawan dia daukan ba pain tanka bri banghwisma. Dawan Israel uplika nani wal dia daukan ba. Judas bila wisa yang nit apia sna kau ba dukiara mai wiaia. Sakuna wisa Dawan bui sika Israel uplika nani o Israel luhpia nani Idsip tasbaia wina sakan ba. Alba laka ba wina. Bara tasba painkira kumi ra brih balaia wisi sakata ba Moses mihta baku. Bara Dawan ai karnika tara wal sakata. Sain nani ailal daukata witin nani mawanra. Sakuna witin nani sip kasak lukras kan Dawan pramaska ra. Dawan warkka takra ra, bara Dawan sturka o Dawan pramiska ra sin witin nani kasak lukras kan. Bara prui banghwata twira. Luhpia sirpi nani baman sika pramas tasbaia ra dimi banghwata ba. Baha nani tila ba wina Josep bara Kelep wal baman dimata ba pramas tasbaia ra sut lika twira prui tiwata ba. Kasak lukras kan ba mihta sut pruan. Bara sin baku wisa man nani pain nu sma, kuna brin ai daukisa, Dawan ba mihta sika Israel luhpia nani ba Idsip wina sakan. Ninkara witin nani tilara upla nani kasak lukras kan ba apu sauhki tikan. Kasak lukras kaia laka ba saurka kau tara ba baha sa. Kasak lukras kaia laka ba kau saurka tara sa Dawan nakra ra. Kan Dawan baha pali warkka takra ba Dawan aitani kaikras. Dawan aitani kaikisa ai sertska ba witin ra kasak lukbia kaka. Sakuna Israel luhpia nani ba Dawan ra kasak lukras kan. Ailal pali kasak lukras kan. Bara Dawan klalka saura ba witin nani purara balan, bara sut kat pruata almuka nani Idsip wina sakata ba. Sut pruan twira. Kuna Dawan sakras kan ikaia baha nani uplika ra. Dawan sakan pramas tasbaia ra brih waia dukiara. Tasba pain kum ra raya kabia dukiara. Pri kabia dukiara. Sakuna witin nani Dawan turka o Dawan aisin turka pramaska ba ra kasak lukras kan. An kasak lukaia apia win. Moses aisi bara kasak lukras kan. Bara ba mihta sut prui tiwan twira, bara luhpia nani baman dimata pramas tasbaia ra. Judas baha ba ejemplo baku praki aisisa. Bors 6 ra wisa: Bara insal nani ai pliska brikan ba main kaiki briras, sakuna ai watla pali ba sin swin nani ba, baha nani ra Gâd mihta ban kaiara priski silak watla tihmura brisa, lâ tara yua ba balbia ba kat. Nanara Judas nara Testamento Almuk wina lukanka wala ejemploka kum praki aisisa. Wisa, insal nani kauhwan nani ba wal praki aisisa. Insal nani nina ba pas maki kan Gâd luhpia nani. Naha insalka nani ba tasbara bali banghwi kan Testamento Almuk pyuara. Bara witin nani balan bara Setan bila walan, ba taim Setan o Lucifer ba pat kauhwan kan. Bara witin nani bila walan bara Setan bila wali upla luhpia mairin nani wal saura yabi banghwan, aikuki bri banghwan. Baha insalka nani ra Dawan bui alki silak watlara mangkan. Silak kum ra mangkan. Pliska kum bara sa especial witin nani bara swin bara sa, tasba paskan pyua wina naiwa kat. Mangki swin snata pyuara laka dauki, bara sulpar pauta wal lagunka ra blika waia. Dawan Jisas Kraist naha tasbara 1000 años ba king ai mangkbia ninkara. Ba insalka nani silak watlara mangkan nani ba sakbia. Bara Setan bara sin prisbia. Setan ba selp silak wina takbia taim, kli Dawan mapara war daukbia, ba pyuara Setan sin 1000 manis silak ra mangkan kabia, baha insalka nani bara muhbakira. Kuna ba wina Jisas Dawan yawankira naha tasbara bal king ai mangkbia 1000 mani. Tribulación Setan wina ba lubia ninkara. Bara ba taimkara baha insalka nani silak ra mangkan nani ba sin sakbia. Saki muni laka dauki, sulpar pauta wal lagunka ra lulkan kabia ban kaiara, bara Setan sin ba pliskara wabia. Baha nani lukras nani pruan nani kan ba sin buki laka dauki, baha pliskara lakan kabia ban kaiara. Naha insalka nani saura daukan nani ba, upla luhpia nani wal saura daukan nani ba, baha pliskara laki swin kabia. Sulpar pauta wal lagunkara. Génesis capítulo 6, verso 1 al 4 ra ba dukiara aisisa. Naha insalka nani sika upla luhpika nani wal bri banghwan saura daukan taim, luhpa waitna nani baikan uplika nani mairka nani ba, bara luhpa waitna gigante nani baikan kata upla tarka tara ra ni atia. Bara ba taka mita lika saurka ba kau ailal balata tasbara. Bara ba taka mita Dawan lukanka kum sakan, tasba ba lisamra tara wal sauhki tikaia. Bara Dawan klalka tasbara balan, upla sut pruan, Noe ai famili baman swaki sakata. Dawan bila ba ba dukiara aisisa. Baku sin sim dukiara Dawan napakanka Pita sin aisi kan, Segunda Pedro capítulo 2 versículo 4 ba dukiara aisi kan. Bara baku sin Dawan nani insalka nani ba silak watlara mangkan bara sa. Yua kum balbia Dawan bui baha insalka ba saki laka daukan kabia. Saura daukan bara Dawan bui padin munras kan insalka nani bara. Kan naha insalka nani sika tasbara bali kan. Upla baku wapi tauki kan. Dawan bui bliki kan tasba na main kaiki kaia. Sakuna Lucifer pat kauhwan kan ba mita witin nani balan taim Lucifer bila walan, bara upla luhpia nani wal saura daukan, bara witin nani Dawan mapara takan, bara Dawan bui alki muni silak ra mangkan, naiwa kat bara sa tadi. Yua balbia. Dawan bui baha nani ba baha pliska wina saki laka dauki, sulpar pauta wal lagunka ra blikan kabia. Dawan bila ba baku wan smalkisa. Baku sin wan taura aula bara, bors 7 bara wisa: Baku sin Sadam Gomora ba, bara baha lamara tawan nani kan ba, baha insalka nani kauhwan ba baku witin wina nani sin tara brinka mihta munan saurka ra diman. Saurka uba taki ba mihta paskan kan ban bara ba mapara takan. Ba mihta pauta ami ban kaia patka ba wahwan bara upla sut ra kupia kraukanka kum baku takaskan. Nanara nara Testamento Almuk dukiara kli prakanka kum aisisa Dawan napakanka Judas ba, Sodoma Gomora wal dukiara. Nana witin aisaia munisa napakan kuninkira nani ba dukiara. Kuna prakanka ba praki klir ra sakisa. Pas aisata ba baku prakanka pas daukata ba nu sma dia. Baha insal nani kauhwan ba dukiara. Ba wina mita prakanka wala ba prakisa Sadam Gomora tasbaia ra Dawan padin munras kan ba dukiara. Dawan klalka saura ba witin nani purara balan, bara Dawan bui klala blikan sut angki lukan, bara sut ba prui tiwata. Génesis capítulo 19 ra ba dukiara aisisa. Dawan padin munras kan Sodoma Gomora tawanka wala nani witin lamara nani kan ba sut. Kan witin nani Dawan ra kasak lukras kan. Ai saurka nani ba uba pali tara kan. Dawan nakrara uba saura kan. Witin nani tilara Dawan Gâd bui ingni kumi swin kan. Dama Lot ba baha tasbaiara Sadam Gomora tasbaiara iwi kan. Sakuna upla nani ba lat dia aisi ba walras kan. Saura ba baman dauki tauki kan. Bara Lot ba baha kaiki sari taki kan pyua banira. Bara Dawan bui pauta wal angki sauhki tikan, baku sin ya ya Jisas Kraist ra kasak lukaia apia wibia ba, want kabia o want apia kabia, pauta ra waia kabia. Kan Dawan Jisas witin tasbara balan, smalkan, uplara rakan, witin upla dukiara pruan dus prihnira, bara brisi bikan, kli buan pruan nani tila wina Aisa Gâd karnika ba wal. Kuna upla manas kasak lukaia apia win. Dawan Jisas ba dukiara aisan Mateo capítulo 11, versículo 20 al 24 ra, ba dukiara Dawan Jisas aisan tawan nani ailal dukiara, Korasin dukiara, Kapernaum dukiara, bara Nasaret dukiara ban tawan nani wala dukiara sin. Dawan baha nani tasbaia ai uplika nani blikan wan smalkan. Witin diara nani ailal daukan, sain nani ailal, sakuna kasak lukras kan. Sodoma Gomora tawanka ba sin Dawan ba dukiara aisan. Dawan baha tawanka ra Lot ba blikan wan kan, Lot bara iwi kan. Sakuna Sodoma Gomora waitnika mairka nani ba saura kau laik kan bara saura baman dauki tauki kan. Dawan albaia Lot aisi kan turka ba wali banghwras kan. Bara Dawan klalka ba baha nani uplika purara balan. Dawan baha wal tasba aiskara, Judas bila wisa, baha wal Dawan tasba aiskara mensaje kum swin sa, upla sut ba kaikbia, rait Gâd ba lâ kasak tanka kat dauki ba. Sodoma Gomora uplika nani ba sika waitna aihtakia wal bri banghwi kan, mairin aihtakia wal bri banghwi kan. Saurka ailal dauki kan, ai kupia karna taka mihta ba saurkara dimi wan kan. Naiwa yawan Miskitu nani tilara sin na saurka ba pawan sa. Miskitu ailal naiwa waitna bara sa, waitna aihtakia wal brisa. Mairin aihtakia wal brisa. Baku dauki uplika nani bara sma kra naiwa tutni ai walisma. Man kupiam laks. Ba apia kaka, baha nani uplika sin sulpar pauta wal lagunkara wai ba baku. Dawan sulpar blikan heben wina ami luata ba baku man sin maiambia, an ban kaiara ami kama, kuna Dawan want apia sa man ba tasbaiara wama. Man kaiks baku saurka daukisma, sakuna Dawan kau ban lamtwan sa. Dawan manra lamtwan wahmiki, tiariki, man mairin tahmkia wal brisma ba. Wahmiki, man waitna tahmkia wal brisma ba. Pliskam ba saurka ba swis. Jisas man dukiamra sin pruan dus prihni purara. Maybe man bila wima, pastor, yang na wina taki waia want, sakuna nahki taki wamna? Man taki waia want sma kaka kupiam laks. Jisas man dukiamra pruan bara kasak luks. Bara daukisma ba swis. Bara baku lika Dawan manra ban saurkam swi tikbia. Upla raya kumi mai daukan kabia. Waitna raya bara mairin raya kama. Baku apia kaka, Dawan klalka saura aula ba sin man puramra kabia. Dawan naha uplika nanira padin munras kan. Dawan ai klalka saura ba blikan balan. Manas prui tiwan, tuktan wina almuk kat. Noe pyuara sin sat takan, Dawan klalka tasbara balan, upla manas prui tiwan, kasak lukras kan ba mihta. Naiwa sin, man kupiam lakras kama kaka, saurkam nina ban tadi bliki kama kaka, Dawan klalka man puramra balbia. Nanara baha nani uplika waitna aihtakia wal bri ba baman apia, mairin aihtakia wal bri ba baman apia. Sakuna droga dadira nani bara sma. Maiam brisma kuna manas bara sma, maiam nakra prakisma, waitna wala wal, mairin wala wal. Saura dauki taukisma, marit laka sasauhkra nani. Kupiam laks Dawan mawanra, aima kum daukram kaka kli daukprama. Namkra laya saki Dawan ra padin makas bara maritkamra sin. Kuna kli saurka ba daukprama. Dawan want apia sa man il pautara wama, kuna man tadi dauki kama kaka, man pruma. Baku sin baha nani droga ayatkra nani tadi ba saurka daukisma kaka, man pruma, silak ra wama upla maikbia, o silak ra almuk takma. Baha saurka ba swis. Tasba dukia sika dan takras ban sa, lalah sika ban sa, kuna man rayakam lika sip sa dan takaia. Man tankam brisma ki Dawan man ra lamtwan ba, an man tankam brisma ki waitna tasba dukia wal lilia takras ba? Tasba dukia wal waitna lilia takras. Waitna lilia takisa Gâd wal baman. Man tasba dukia wal lilia taki wisi plikma kaka, sip klata alkma apia, kuna Dawan ra kupiam yama kaka, rait man liliam kama. Lilia laka ba Dawan wina baman aula. Dawan naha uplika nani ra padin munras kan. Dawan aiklalka yaban sin baku man kupiam lakras kama kaka, man pat dimma, man prura ra wama, man il pauta ra wama, kli ba wina taki balma apia. Ba dukiara Gâd ai lupia tasba ra blikan. Yawan upla saurakira nani kumi bani dukiara Jisas Kraist dus prihni ra pruan. Yaia kasak lukbia ba swaki sakan kabia mata. Bamna bors 8 ra wisa. Naku wisa Dawan bila: Sakuna baha sut purkara naha uplika nani yapri sauhkan kaiki ai wina tara ra taski daukisa. Gâd karnika ba bahki sakisa. Karnika aiska bri bara swira paskisa. Nanara baha uplika nani kuninkira nani saurka kau tara ba sika Gâd karnika ba bahki kulkisa. Witin nani yapri sauhkan nani nina blikisa, Dawan dia aisi ba walras. Naiwa upla manas yapri sauhkan ra kau kasak luksa, ai almuka nani turka aisi bara kau kasak luksa, bruhu nani diara aisi bara kau kasak luksa, kuninkira nani turi aisi bara kau kasak luksa, que Gâd turi aisi ba walaia watlika ra. Baha uplika nani ba patra kabia yu kum Dawan mawanra. Naiwa upla manas yapi kakaira nani ra ai kasakka lukanka ba mangkisa. Bruhu ra ai kasakka lukanka ba mangkisa. Sukia nani ra ai kasakka lukanka ba mangkisa. Kuna Dawan Gâd ai bilara turi aisi bara kasak lukras. Kasak lukaia watlika ra kasak lukan laka brin daukras, saurka baman nina bliki taukisa. Muihki latwankira nani, ansa ansara ai walisma ba, man yaura kasak lukisma? Almukam nani turi aisi bara, apia kaka Gâd ai bila aisi bara? Yawan Miskitu nani nisanka ba creencia ra kau kasak luksa, que Dawan bila aisi ba wal kan. Wan damika nani dia aisi kan bara kau kasak luksa, que Dawan bila dia aisi ba wal kan. Bamna arkinsal Maikal, Moses wina tara briaia ba dukiara debil wal aiklabi blahwi kan bara, witin debil ra swira daukikira patra lakras kan, sakuna naku win: Dawan mihta klala maikbia. Bors 9 bara arkinsal Miguel dukiara aisisa. Miguel ba wihta tara kum sa insal nani tilara. Apocalipsis capítulo 12, versículo 7 ra ba dukiara aisisa, an Daniel wauhkataya capítulo 10, versículo 13 bara versículo 21 ra sin. Bara nara Moses dukiara aisisa, Moses pruan taim insal Miguel balan insal wala nani aikuki. Testament Almuk ra ba dukiara wan wiras, sakuna Judas baman ba turka ba sakan sa. Nara nana Baibil Moses ulban ba wina sakan apia Judas ba. Sakuna sip kaia witin nani Israel ai turka nani, Israel nisanka nani turka nani, ai damika nani o Moses turka wauhkataya ulban wala nani wina saki patran baku praki aisi kaia Moses dukiara. Wisa Moses wina ba bikaia dukiara insal nani ba balan kan. Moses wina ba bikras kan kata Israel nani ba mapara aidul baku bri banghwaia kan. Baha mita Dawan yukukan Moses wina tara ba. Bara baha biki kan taim Setan balan Miguel mapara takan Moses wina tara ba dukiara. Setan win Moses sika upla aikra kum sa. Aitani apia sa bikaia. Bara Miguel ai kupia sauhkan Setan mapara, sakuna ban swin Dawan laka daukbia win Setan ra. Miguel Setan ra kulkanka laka kum yaban. Tanka brin Setan ba insal kum tara kan ba. Isaías capítulo 14 ra ba dukiara aisisa Baibil ba. Sakuna naha napakanka nani kuninkira nani ba lika Dawan napakanka nani ra kulkras kan, bila sin walras kan. Ba dukiara Judas ba patran baku prakisa. Nanara bors 9 ra wisa: Arkinsal Miguel Setan wal blahwanka kum daukan Moses pruan taimkara. Moses pruan taim Israel nisanka nani bui bikras kan. Moses wina tara ba ban tiwan. Il ra ulan ba wal pruan an baha kat tiwan. Plikan sin sakras kan. Bara Judas lika piska ba nara klir aisisa, insal Miguel bui bikan, o insal nani bui bikan. Baha wina tara ba bikras kan kata, Israel nani mapara aidul kum baku takaskaia kan, bara Moses wina bara mayuni banghwaia kan. Bara ba mita Dawan Miguel blikan yukukaia wina tara ba, sakuna Setan bal Miguel wal blahwan Moses wina ba dukiara. Dia dukiara blahwan? Upla man nahki lukisa ki Moses ba sika upla ikan, an rait Moses upla ikan. Ijip waitna kum ra ikan. Bara ba mita Setan ba Miguel wal unsabi kan. Sakuna Miguel tanka brin Setan ba o Lucifer ba insal tara kumi kan ba. Insal nani sut tilara Lucifer ba insal kum tara kan. Sakuna Dawan ra kulkras kan ba mita Dawan bui ai mayuni wina kangbi sakan. Nanara ba nani sut tilara insal Miguel ba Lucifer ra kulkanka kum yaban. Witin sip kan ai karnika wal Lucifer ra pura luaia. Sakuna win yang daukamna apia, kuna Dawan bui lika lamka dauki patra mai dingkbia. Naiwa kat kau Dawan Lucifer laka daukras. Ahkia kat daukbia, Baibil hulikira bila wisa, trono blanco pyuara iwaika pihnira Dawan Jisas iwbia taim, ba taim Setan laka daukbia Dawan bui. Bisura yawan aisi kata baku, insal nani wala nani silak ra bri ba sin saki laka dauki sulpar pauta wal lagunka ra blikan kabia bara Lucifer ba sin. Kuna Miguel mintara swiras kan, baha Lucifer laka daukaia Gâd ai mintara brisa. Sakuna man nara kaika sip ma diara kum, Miguel kulkanka laka kum yaban Lucifer ra. Insal kum tara kan ba mita aungki kauhwan kuna. Sakuna naha nani napakanka kuninkira nani ba kulkanka laka yabras kan napakan wala nani ra. Witin selp ai wina ba kat tara sa luki kan. Dawan napakanka wala nani ra kulkras kan. Bila walras kan, dukia daukras kan. Sakuna Miguel lika kulkanka laka pis kum yaban Lucifer ra. Baibil wan smalkisa war kum bara sa spirit ra. Dawan insalka ba bara Setan insalka wal aiklabisa yawan dukiara. Pyua bani ra. Kristian nani, man puram sunisma taim luki bas war kum aiklabisma spirit ra. Man kristian kum, upla kum dukiara puram sunisma taim, idan kum dukiara o muihkam lamkra kum dukiara puram sunisma taim, man uplika ba dukiara aiklabisma puram sunra ra Setan mapara. Ba mita yawan kristian nani ba war kum aiklabisa, wina tara warka apia, spirit warka kum. Nanara Baibil hulikira ra waram taim, piska wala ra waram taim, wan smalkisa yawan warka aiklabi ba sika Setan mapara aiklabisa. Setan ai insalka nani mapara. Warka ba isi apia sa, war karna kum. Yawan isi apia sa aiklabi isti win takaia. Baha lika Setan an ai insalka nani mapara yawan aiklabisa. Ba mita yawan yakan sip apia sa warka na aiklabi win takaia, Dawan Spiritka Hulikira wal baman yawan sip sa aiklabi win takaia. Ba mita kristian kumi bani ba Dawan ra ai rayaka ba yabaia sa bara Dawan wal iwaia sa, Dawan karnika wal baman ai pura sunra nani tilara sip sa win takaia. Sakuna selp ai karnika wal lika debil mapara man sip aiklama apia. Yu kum Dawan Jisas ai disaipel nani ra win. Setan ba disaipel nani dukiara makaban Dawan ra wira ai mintara mangkbia, sen plawar ma sipsip ra mangki singbi ba baku singbaia disaipel nani ra. Sakuna Dawan Jisas bila win, yang man nani dukiamra puram sunri. Wel, ban kaka Jisas ba war kum aiklabi kan spirit ra Setan mapara disaipel nani ba dukiara. Bara yawan nani sin war kum aiklabisa wan famili dukiara, wan luhpia dukiara, wan maia dukiara, spirit ra wan Dawan helpka plikisa Setan mapara. Setan sika yawan ra wan aiklabisa taban kakna. Sakuna yawan tanka briras, kristian manas bara sa Setan ai mapara aiklabi ba tanka briras. Sakuna yawan rait war kum aiklabisa Setan mapara. An wala ba kristian nani sut pain ai wals, napakan nani sut. Dawan yawan ra karnika wankan Setan mapara aiklabi win takaia, kuna pat ra dingkaia lika apia. Pat ra dingkaia ba yawan wan mintara swiras. Yawan bui laka daukbia yu kum. Nanara apastil Pâl turi kum aisan Korint wauhkatayara. Yawan nani bui laka daukbia insal nani kauhwan nani ba. Yawan bui laka daukbia rait yua kum balbia. Yawan bui laka daukbia insal nani kauhwan ba. Bara pât ra dingkan kabia, Dawan yawan ra karnika wanbia, ban insalka nani kauhwan nani sut ba laka daukbia, si es posible Setan laka sin yawan daukbia. Ba mita Dawan yawan ra karnika kum wankan sa pura luaia. Setan mapara aiklabi pura luaia. Kan Dawan Jisas bui pat pura luan, sin pura luanka ba yawan ra wankan, Setan mapara aiklabi pura luaia. Kuna naiwa manas bara sa, kristian manas ra Setan bui pura luan. Nahki muni pat Dawan bui vencer munan uplika kum ba man ra puram luaia, latwankira nani, man sika pura lalura kum sma. Man sika pura lalura kum bara nahki muni, man pura lalura kum sma bara ninam pura lalura nina brisma kaka bara man ra puram luaia diara kum sirpi lupia kum bui. Dawan ai Spiritka karnika yawan ra wankan. Ai talia ni sikbi klin wan daukan. Ai mihtara wan brin yukuwan sa yawan pain pali. Ai albaia wan brin. Ai dukia dadaukra nani wan brin. Ai luhpia wan brin. Wan nina heven ra ulbi swin. Wan saurka ban swih tikan. Wel, ban kaka yawan ba Dawan nakra ra uba especial pali sa. Uba importante sa. Wel, ba mihta yawan kaisa warkka na aiklabi win takaia. Dawan Jisas karnika wal baman. Puram sunras swiprama, pyua bani Baibilkam aisi kaiks. Bara baku lika tankam brima man wark kum aiklabisma ba. Setan mapara. Wala ba. Aisa nani, man luhpiam dukiara aiklabisma ki? Marit waitna nani, marit mairin nani, man maiam dukiara aiklabisma ki? Maiam dukiara Dawan mawanra lulam kriki inisma ki? Luhpiam dukiara? Apia kaka naiwa man maritkam laka ba aisawi ban tiwaia ra auya sa ki? Maiam dukiara aiklabaia ba sika man natka plikaia sma. Si es posible man napakan helpka plikaia, lâ uplika helpka plikaia, maiam mairin wala bri aisa kaka, bilam praki sap sma kaka, man maiam ra latwan apia. Maia mairin nani, maia waitna nani, luhpiam tiwaia ra auya kaka man bilam praki sap sma kaka, man help plikras sma kaka, wel ban kaka man luhpiam ra latwan apia. Luhpiam ra latwan sma kaka tawan aiklabaia, puram sunaia, ayunar takaia, plun piaia apia Dawan mawanra de wal de yumhpa wik kum luhpiam dukiara, maiam dukiara. Inaia Dawan ra napakan helpka plikaia, lâ uplika helpka plikaia, luhpiam dukiara, maiam dukiara. Kuna kaikras baku sma, diara saura daukras baku damra walisma. Blestu help plikaia sma, bara baku lika Dawan bui sin tam baikbia, bara witin man tam wan aisabia. Dawan yamnika man nani sut wal kabia pyu walara, wan taura wabia bors 10 ba wina. Bamna yawan nara takaskisa naiwa, kaisa wan pura sunaia Dawan ra. Dawan yamnika kupia kumika laka ba man nani sut wal kabia. Kaisa wan pura sunpi. Dawan Gâd, man bilam yamnikira ba nani aisi kaikri. Judas wauhkataya bors 1 wina 9 ba kat. Diara ailal wan smalkram, bamna kau wan smalka brisma. Bors 10 ba wina ban wan taura. Na bila yamni ba Dawan yang nani sut wal kabia. Yang nani aiki aiklabi lan takamna Dawan. Luhpi dukiara, maritki dukiara, sertskam dukiara. Rait pali yang nani war kum brisna spirit ra. Debil mapara aiklabi banghwisna bara debil yang nani maipara aiklabisa. Dawan na warkka tilara yakan ai swiprama. Help ai muns. Spiritkam Hulika wal yang nani ra help ai muns, aibangs. Wark walka aiska ba aidings. Aiklabi win takaia Dawan. Man karnikam tara ba yang nani ra aik. Kan yang nani man wal baman lika sip sna, na warkka na aiklabi win takaia. Luhpiam Jisas wan Dawan nina ra tingki mai wisna. Amen.